Halo guys, halo semua, selamat berjumpa lagi ke episode terbaru X Mandak di Australia. Hari ini hari Minggu dan hari ini X Mandak mau membincangkan topik yang menarik yaitu memandu di Australia. Oke, sebelum itu, bagi sesiapa kamu yang tertanya-tanya, bolehkah guna lesen Malaysia memandu di Australia? Boleh, sebab kereta di Australia sama dengan tempat memandu kereta di Australia sama dengan tempat memandu kereta di Malaysia. Bukan macam di negara seperti Korea ataupun di Taiwan, China sana, dia punya tempat memandu di sebelah kiri, kita kan di sebelah kanan juga. Jadi samalah, boleh kita memandu di sini. Jadi guna lesen apa? Oke, sebelum ini pada 2016 sampai 2018 dia punya lesen kita macam Malaysia, Indonesia semua tu, Singapura boleh guna pakai berapa lama pun di sini. Macam tidak had lah, tapi sejak 2019 ujung tahun tu VicRoad ataupun Australia sudah mengetatkan peraturan dia untuk memandu di Australia. Jadi sesiapa yang mau memandu, teruskan memandu di Australia, mesti mengambil lesen Australia ataupun tukar dia punya lesen dari negara asal dorang pergi ke negara dorang. Okay. Jadi macam mana? Jadi dia macam ni. Dia ada step by step untuk membuat kamu punya lesen Malaysia tu pergi Australia. Jadi sesiapa yang kamu yang bercadang mau pergi sini, terus mau memandu di sini, sebab lagi best memandu di sini, sila tengok cara demi cara, step by step yang akan saya tunjukkan nanti. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada kamu dan juga kepada kawan-kawan kamu yang berada di Australia yang belum lagi convert dia punya lesen Malaysia pergi ke Australia. Semoga ini memberikan satu informasi kepada mereka lah. Okay. Saya akan tunjukkan cara dia melalui laptop dan cara-cara dia tu macam mana. Jadi saksikan. Okay. First kita pergi Google dan kita type VicRoad. Di sana ada keluar laman utama VicRoad. Kita klik itu dan di sini kita ada nampak laman utama dia ya. Oke, di sini kita mau tukar, kita mau convert kita punya lesen Malaysia pergi ke lesen Australia kan. Jadi kita pergi klik di sini. And kita cari convert your interstate or overseas driver lesson. Okay. Di sini akan ada keluar macam ni. Ini untuk book appointment, lesson atau registration lah, sama ada learner permit test or hazard perception test. Okay. Convert your overseas lesson. Kita klik yang ini. Dan dia akan keluar macam ni. Kamu isi ini, contoh lah, saya isi ini dulu, which country, Malaysia, dan saya sebagai contoh saya letak saya punya tarikh lahir dan tarikh saya sampai di sinilah. Okay. Di sini soalan dia, how long you have your driver license for senior 18 birthday? Dia bilang, sejak kamu umur 18 tahun, berapa lama sudah kamu dapat lesen memandu? Oke, kalau saya sebagai contoh 1 tahun atau more. Kalau lain orang lain lagi kali. Jadi, has your license been expired, cancelled or suspended? Kita klik no. Then kita continue. Nah, di sini akan ada keluar macam ini lah cara-cara dia. Jadi bagi saya dia ada tulis gini, kamu ada masa sampai 30 hari bulan Oktober 2021 untuk dapat Victorian lesson, dia bilang. Jadi step 1 dia bilang sini, kamu mesti untuk convert kamu punya overseas lesson to Victoria driver lesson, you need to complete 3 tests. Dia bilang kamu mesti
melengkapkan 3 tes, yaitu learner permit test, hazard perception test, dan yang terakhir adalah drive test. Okay. Dan kamu juga mesti bawa evidence of identity. Sama evidence of identity tu contoh macam pasport kamu, dan kamu punya kalau di sini kamu boleh guna kamu punya proof of age macam tu untuk bagi sama Vicroad di counter nanti. Sama kamu, dan of course kamu punya overseas lesson lah untuk verification. Jadi ini adalah contoh dia. Kamu boleh praktis secara online ya. Ini untuk kamu lebih tinggi chance untuk lulus dalam computer test nanti. Semua soalan di sini akan keluar dalam soalan peperiksaan nanti untuk knowledge test. Jadi rajin-rajinlah kamu belajar di sini ya. Yang ini dia akan bagi soalan 1 sampai 30. Kamu mesti jawab 1 sampai 32 tu. Baru dia akan kasih tahu berapa soalan yang kamu betul dan berapa soalan yang kamu salah. Kalau yang di sini, contoh kita tengok ini ya. Ini question pertama, kamu adalah you are driving vehicle A, which part you have vehicle take, dia bilang. Tengok saya punya cara membaca pun salah sudah. Okay. Contoh saya jawab ini, submit answer. Nah, dia akan bagi tahu itu jawapan kamu betul. Nah, beginilah contoh soalannya di sini. Jadi, next question. Okay. Nah, what does this sign indicate will happen between 3:30 to 6:30 PM Monday to Friday? Jadi dia ada pilihan jawapan di sini 3. Contoh, saya rambang je klik ni, submit answer. Jadi dia masih lagi betul. Kalau sama ada kalau kamu jawab sini salah, dia akan bagi salah lah macam tu. Jadi kamu rajin-rajinlah belajar buat latihan di sini, sebab kebanyakan yang kamu praktis di sini akan keluar di situ soalan peperiksaan nanti. Jadi kalau kamu tidak tahu bahasa English, kamu boleh minta interpreter untuk tolong kamu nanti di dalam peperiksaan sebenar. Dia akan translate nih soalan nih pergi bahasa Melayu macam tu. Okey. Ini untuk knowledge test atau computer test. Kalau knowledge test sama computer test nih, kamu mesti menjawab sekurang-kurangnya 26 betul. Ya, lebih kurang begitu. Saya ada lupa-lupa sedikit. Dan kos untuk book ini lesson komputer adalah $43.60. Jadi itu adalah kos untuk ambil nih lesson lah. Ambil nih test, yaitu computer test. Jadi sekian. Okay, hazard perception test. Dia ada 28 soalan. Dia 28 soalan. Dan kamu mesti lulus sekurang-kurangnya dalam 24 macam tu soalan daripada 28 soalan tu. Dia punya contoh soalan macam ni. Sekejap. Kita klik di sini. Kita tengok. Dia semua soalan dalam hazard perception test ni berbentuk video. Kamu perlu kasih main tu dia punya video. Contoh begini ya. Contoh 1. Nah, video dia begini. Dia bilang kamu sedang berhenti di intersection. Kamu mau pergi ke sebelah kanan dan klik play bila sudah selamat untuk melakukan itu, dia bilang. Contoh, tengok Alright. Ni sekarang
dia mau pergi sebelah kanan. Tapi banyak kereta, jadi jangan dulu kamu klik. Kalau selamat dulu baru kamu klik. Nah, jadi kamu tidak klik, maksud dia kamu sudah buat tindakan yang betul lah. Jadi kalau saya bagi lagi satu contoh macam ni. Alright, play. Dia bilang, di sini Solandia, you are driving straight ahead. You might need to slow down. Click to play, then click to take an action. Dia bilang, kamu klik di video bila kamu rasa selamat untuk, bila kamu rasa perlu untuk slow down. Contoh ini kita play dia. Kita sedang memandu di jalan raya begini kan. Oke, tiba-tiba ada kangaroo. Jadi dia akan tulis macam tu. Kamu bertindak lambat, dia bilang. Sepatutnya kamu mesti alert dengan persekitaran begitu. Inilah hazard perception test. Contoh dia, salah satu contoh untuk dapatkan lesen di Australia. Ini step kedua ya. Kalau kamu sudah lulus knowledge test, sekarang kamu buat knowledge hazard perception test. Beginilah contoh dia. Dan kamu mesti lulus ini untuk kamu dapat pergi ke next step, yaitu drive test di jalan raya. Oke. Nah, dia nanti di Vic Road. Macam mau jawab peperiksaan ba ini. Nah, begitulah. Oke, dia punya cost untuk hazard perception test adalah 37.80 sen ya. Oke, yang kelas sudah proses yang ketiga adalah drive test. Dan kos untuk book dia di Vic Road adalah 65.50 sen dolar. Ya, dalam bentuk dolar lah. Jadi di sana kamu boleh guna kereta kamu sendiri ataupun kamu boleh guna kereta daripada yang instructor di mana tempat kamu pergi belajar dulu lah. Oke, kalau kamu guna kereta kamu sendiri, kamu mesti pastikan kereta kamu tuh selamat untuk dipandu. Dia punya wiper semua oke, brake dia semua oke, dia punya lampu depan belakang semua oke, sama dia punya tempat duduk pun bersih semua tuh. Barulah kamu boleh guna tuh kereta kamu sendiri untuk pergi drive test di Vic Road. Jadi dia akan mengambil masa dalam setengah jam sampai 1 jam, dan waktu tes tuh kamu mesti buat betul-betul, sebab kalau kamu gagal dalam tes tuh kamu punya lesen Malaysia akan kena kasih, tidak boleh guna pakai lagi di Australia macam tu. Jadi kamu mesti ambil belajar balik memandu di sini beberapa jam sampai kamu dapat lulus itu, kamu punya kena kasih keluar kamu punya lesen Australia yang baru. Jadi kamu mesti buat betul-betul dalam test ni. Kalau kamu belum lagi yakin, kalau kamu tidak tahu macam mana cara-cara apa peraturan di Australia yang sedikit mungkin berbeza dengan di Malaysia, saya sarankan kamu pergi belajar di instructor dulu di sini. Ada beberapa di sini, saya kasih tengok lah kalau kamu tinggal di Mildura. Tapi kalau kamu tinggal di tempat lain, kamu cari tempat mengajar memandu yang ada di sana. Oke, begitulah sedikit sebanyak perkongsian saya mengenai cara tukar lesen Malaysia ke lesen Australia. Oke, kalau kamu rasa video ni atau perkongsian ni memberi manfaat, kamu share sama kawan-kawan kamu yang bercadang mau pergi Australia dalam masa yang lama, ataupun kawan-kawan kamu yang berada di Australia yang tidak tahu cara mau convert atau mau tukar lesen Malaysia dorang pergi lesen Australia. Jadi itulah serba sedikit perkongsian X Sumandak. Harap kamu terhibur dan jangan lupa like dan subscribe, dan nantikan video-video yang seterusnya yang lebih menarik dan cara penyampaian yang lebih menarik lah, sebab saya masih belajar kan. Oke, terima kasih, sampai jumpa ke video akan datang. Bye. Sekarang semua pergi jalan-jalan.